Zedu! I co tu robisz? Da piszący kuchni, a gdzie jest Zedu? Potem będę synaczku mój. Użydzę, Zedu, użydzę. No kam, Zedu tebe fajnie daje, nie? No to widzisz, jeden chłopiec mi predał. Co ci predał? To jeden chłopiec išiel okolo, že me pýtal, A co się cię pytał? že ti nechcem trávu. Trawu? Že ti ochutnať? A co to masz? Trawu? Zeda, ty co, uli czy co? To widzisz, hej, na staré kolena. Ty bo zabrała słonku z nami. Daj po całym tu się To tak nám, no to co, ale nerečuj máme, bo me zabije. To co się szaleni? No co jedu synaczku? Hej, mam okulary, mam niezwodne. No że nie daj sem. Niby rozkażesz. Že príde na to mama, Co? potem synaczku. Chyba Zedu. No daj sem. Na Zedu, da. Gdzie chodzisz? No bo tu się prez mesce Zedu, no znasz jak to. Jeżeli do tego miasta nie dajesz, to jak do zoologicznej zarady byś się išao. A to si tam widzą zaś? Żirafu? To kto to? To nie znam takie dlujka jak małe nogi. To si ju má pred sánu, synačku môj. Dlaczego maluczka była, małe nogi ma, jak są skoczył. To nie skoczył kurycy, na sam nie skoczył. No kúkaj tu. Tak, by tu jechał tak raczej, no to znasz jak no. A ty neši potom po dedovi. Dlaczego ja po babie znasz jak raz rozciągnął było nogi. A baba co jak żyje? Ta do nemocnicy išla, sebe prestav. To co się stało? Ta zapal kolena dostala. Zapal kolena? Ej, Ty Boha! Pojedziemy kuknąć. no ja už hotový, že kúkaj tu co robím. No však Se by me šľak trafilo. Presne tak. Dedo mój. Zapal kolena, no. To się z baby nic nie było, czy pewna jak ona nie zrazu zapal kolena dostała. Ty Boha. Dedo. Ale nie tym tak face. Čom? Bo jacyś mężczyzn schizia. Nevadí. Ale potem príde baba, vie čo ti dá s tým zapáleným koňom, ti kopne ono do kokota. No to nech sebe kopni, nech vyskúša. Ale čo mi rečovala baba, že si bol na operácii taký plastickej, No však jej. že si bol zväčšiť skoko o 5 cm. Chceš vidieť? Hej, Lukáš, No pozrieme, no poď, no poď. no poď, No Zedo. pozrieme. No ale Lukáš, No kúkaj. ty boha, Dobrý? dobrý, Jak ty ješ? ja mám väčší. Oh. Hej, Zedo ti poviem, no že ja starého kokota dobrý kokot máš. No sem baba chcela, nie? Toto na facechančarovita je baba. Zedo, ty piješ? Ešte je vidím. Bačli nám dole od tej okuliary. A že sebe daje ty, keď chceš, no co? Ale nemôžem piť. Chceš cigaretu? Daj. Sanákuj. Rybu za prázdnika, ono mi dáva. Beťarší, Zedo, beťarší. Furt sa mnou vyjebeš. No a ono tu sa spýtať. Ak sa bol na tej plastickej operácii. Chceš sebe pocánúť? Nie, už som cahal. No to necaj už, no. No, to som dosť chcel. No, co si to chcel? No, jak sa bol na tej plastickej operácii. No. A jak to zrobili, nie? No. No, to kokoce nebolio potom. Tá nie, ale na druhý deň, jak to štípalo, Páne Bože, ja stať nemohol. A to, že seba dal na kokot. Tá indulonu. A to pomáha? Táto lejku Lebo- mi povedala doktorka, že sebe to mám dať. No to ja kokot dal, nie? No. Jak to začalo štípať, ja skákal. Ty, boha, Zedu, no, ty si tiež ale kokot. Sestričky počúvaš, to je blúdne No tam piče. vidíš toto, ja tiež šalený kokot ich počúvam, že by ich šľak trafilo, no to tie staré piče, co majú. Hej, presne. No, Zedo môj. Čo si budem ešte taký? A to ešte také robu dneška, Zedo môj. To som bol za babu, ona chora tam leží, No. plakol som za ňu, nie?
Jo, plakał się, wiesz, że No masz nie. takie oczy na cudzeny No dedu. to widzisz to. Smutno Ta ci. smutno mi za nią, ej. Jo, ci było, Ta no. na wymienu jakie bi, nie? No tak, bo ty piszą nie, ono odeszła, Ej. ty, bo. A ja co mi leczyła, że ja się chyba tą pacytką operację zrobić, nie? A że ona pisze za tebu, nie? Face na cieszena, face. A że idzie otworzyć drzwi, a ty leczysz. Ty kurwa stara. To preto się tak powiedział. Tak jak było ona chcela, nie? Ja cepek wolniejsza kokor myśli po nie, tak jak on ci teraz reczował, nie? Nie, to preto się leczyło kurwu. No nie? No to wie jak to te teenagery. No to nie wadzi, no jak to laska, nie? No No się tak trzeba sam. dać jak ten Tomat Jerry. No sem, hej. No się znasz jak to te dumaj. No a ty gdzie masz frajerku? To moja ferka. Hej. Da, nie znam, ale jeśli to chce był ten bola, to завтра ma pogrzeb. Nie. No, że to ona ma. To ona ma pogrzeb завтра. To potem prędko ktoś dowie jaka szumna bola. Póki mnie domrela. A jak się wolała? Da się bolała pajacowa. Pajacowa. Ej, Ty, bo ta szumemy no mala. To po kiemu? da to, że po prastrykowi z Ukrainy. A To taka, ta szumemy no mala, no to Tak. co ci powiem. takie bolo, no. Takie mieszanie z bola. Jak ty się ma to Wirsbula, znasz to Ej. mieszanie Wirsbula to się ma. Przecież zdechł przecierą, że biło Maria z Karala. Tam leży na zaradze, się nie widział? Da to są zakopał. No, A że o tym tak, Bendrek, ja myślę, że ten Bendrek to jest. Bendrek. To szofur był z tym Bendrekom, znasz. Tych Pędrek. Nie, dedo, to tym Bendrekom. Wszak to je pędrek. Co ci jebe, dedo? To już nie reczuje Bendrek. To ty jak sobie reczujesz? A ty co się, co? Mam ci jedną czapkę za, bo co ty uczyła twoja matka, twoje co? To jest to. Ty się stary, co wyszła moja matka, o co? No zobacz, ja wypadnij domu. Ale wypanie ty! No ty z kim zareczujesz? Step, wózek! No to dalej! Patrz! Ale znasz co, że byłem te błada? Buzera! Zmieni domu. Już! No.